الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou res apenn de zour devan nou, e inshallah, nou pou rant dan lemwa Ramadan. E alhamdulillah, mousalman atraver lemond, nou prepar nou pou akeyir lemwa Ramadan, nou prepar nou pou ki nou kapav profit maximum avek lemwa Ramadan. Boukou nou bann frer, nou bann ser, nou prepar nou an term bann provizion ki nou pou bizin pou iftar, pou sehri. Nou ena osi bann provizion ki nou fer pou resevwar bann mousalli dan masjid, ena enn planifikasion, ena enn organizasion dan masjid, kouma pou resevwar bann dimoun, parski normalman ena plis dimoun ki frekant masjid pandan lemwa Ramadan, e ena enn preparasion osi pou nou bann frer ki gard roza, alor ena enn preparasion pou servi zot iftar dan masjid, ena enn preparasion konsernan bann aktivite dan masjid an term tarawi, an term bann kozri, bann waz, bann leson. E koumsa, mousalman atraver lemond, nou prepar nou pou nou kapav profite avek Ramadan le maximum posib. Me ena osi enn lot fason nou prepar nou, nou prepar nou an term konesans din, nou prepar nou an term sikolozik, parski Ramadan vini avek so bann baraka, avek so rahma, me anmemtan, Shaitan, li esey zwe so bann dernie tour ki li kapav zwe, li esey so bann dernie pion ki li ena, li servi sa bann mwayin la pou kree bann dout, pou kree bann konfizion dan latet sa kominote la, dan latet ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, mo finn profit sa lokazion la, an term explik sertin bann pwin ki tre souvan dimoun mal konpran, mal interprete, e zot kree fitna, zot kree bann dout, zot kree bann konfizion. Alor, mo pe fer li an giz de nasiha, kouma enn konsey mo pe fer li, e nou fer dua Allah Rabbul Alamin donn nou konpreansion dan din, e Allah Subhanahu wa Ta'ala donn nou tawfiq pou aksepte laverite kouma li ete, e Allah donn nou tawfiq detase, elwagne avek foste dan tou, ninport ki form ki li vini, e li kapav vinn de lapar de ninport kisannla. Enn fwa ki laverite inn vini, nou aksepte li, ninport kisannla dir li, e enn fwa ki foste nou konpran, nou dekouver, nou elwagne avek li. E pou konpran sa mesaz la, li bon kouma enn introdiksion pou size la, nou esey reflesir lor parol de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou? Dan enn hadith ki'nn paret dan Sahih al-Bukhari, enn nimero fasil pou gard dan latet, mem si ou pa pe kapav swiv li lor lekran, ou nek met li lor ou portab, Bukhari, B-U-K-H-A-R-I, e hadith nimero 100. Ou pou trouv hadith la paret lor ou lekran, e nou ena li isi osi lor lekran. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد." Allah Rabbul Alamin, li napa pou anlev lakonesans depi so banda sibitman. ولكن, okontrer, يقبض العلم بقبض العلماء. Allah Rabbul Alamin pou anlev lakonesans atraver lamor de bann oulama. حتى إذا لم يبق عالما. Ziska ki li napa pou les okenn alim lor later. Hadis la, so wordings li diferan dan Sahih Muslim. Isi, ena li kouma li paret dan ou lekran, حتى إذا لم يبق عالما, ziska ki Allah Rabbul Alamin, li napa pou les okenn alim vivan lor later, e lerla ki pou arive, Nabi Karim dir, اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Dimoun pou pran kom sef, kom lider, kom imam, kisannla? Bann dimoun jahil, bann ignoran. فسئلوا. E sa bann jahil, bann ignoran, ki dimoun inn pran zot kom imam, kom sef, kom lider, bannla pou et kestione konsernan din, dimoun pou vinn poz zot kestion. فأفتوا بغير علم. E sa bann dimoun la, sa bann ignoran la, zot pou donn fatwa, zot pou donn masla, zot pou esey explik din, zot pou esey explik Koran e Hadis san ki zot ena ilm. Ki pou arive konsekans? Nabi Karim dir, فضلوا, sa bann dimoun la, zot mem, zot pou egare, وأضلوا, e zot pou fer bann lezot dimoun egare. Sa se hadis nimero 100 dan Sahih al-Bukhari. Ena li devan ou, so tradiksion, hadis nimero 100, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, seki li'nn dir li la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Allah does not take away the knowledge by taking it away from the hearts of people, but he takes it away by causing the religious learned men to die. When none of them remains, people will take as their leaders ignorant persons who, when consulted, will give their verdict without knowledge, so they will go astray and will cause people to go astray." Li kler, se bann sign Qiyama, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou pou ariv sa zaman la. E si ou reflesir, vre, nou pe viv sa lepok la. Alor la, nou gagn enn hadis a reflesir, Sahih Bukhari, hadis nimero 100. Nou gagn enn lot hadis, set fwa si dan Musnad Imam Ahmad. Ankor enn fwa, li fasil pou retras li. Ou nek met lor ou portab Abu Dawood, A-B-U, lespas, Dawood, D-A-W-O-O-D, e ou met nimero la, 337, ou pou trouv hadis la paret lor ou lekran. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lepok. Ki'nn arive? Enn sahabi, Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu pe dir, أصاب رجلا جرح في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inn arive enn dimoun, dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn blese. Dimoun la, dan lot riwayat, li inpe kler ki dimoun la, li ti dan vwayaz, alor, li'nn gagn enn kout ros, so latet inn kase. E finalman, dimoun la, dan sa blesir la, inn arive ki, ثم احتلم. Inn arive, linn fer wet dream, alor, li ti bizin fer ghusl. Aster li pa pe konpran ki li bizin fer. Linn demann so bann kamarad. Linn demann so bann kamarad, li dir sa, mo'nn blese dan mo latet, mo ena pou fer ghusl, eski ena fasilite pou mwa ki mo pa lav latet la, mo nek begne koumsa mem? Alor bann la, so bann kamarad, inn mal explik li masala. Ki zot dir li? فأمر بالاغتسال. Bann la dir li, non, to pena swa, mem dan sa blesir la, to bizin lav to latet. Alor, sa sahabi la, sa personn la, linn ekout so bann kamarad, linn donn li konsey, bon, to bizin lav to latet. فاغتسل, linn lav so latet. Kan linn lav so latet, so maladi inn agrave, فمات. Sa dimoun la inn arive gagn so lamor. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sa insidan la inn ariv ziska Nabi Karim صلى الله عليه وسلم. E sa ler la, get Nabi Karim so reaksion. Nabi Karim pa'nn dir, bon, zot bann sahaba, zot, alor, pena problem, zot korek sa. Non, mem bann sahaba ki mal gid sa dimoun la, Nabi Karim dir, قتلوه قتلهم الله. Bann la, par zot fos masla ki zot done, zot touy zot frer, e finalman, Allah Rabbul Alamin, li pou pini bann la pou sa. ألم يكن شفاء العي السؤال؟ Nabi Karim inn fer bann la reflesir. Nabi Karim dir, eski remed pou lignorans, se pa kan ou pa kone, ou poz kestion, ou ti bizin demande kan ou pa kone, san ki ou kone, ou fini dir enn zafer, e finalman sa inn pran lavi enn dimoun. Sunan Abi Daoud, hadis nimero 37. E ou pou remarke lor lekran, hadis la, kan inn site, inn presize enn hadis sahih. Inn presize enn hadis sahih. Alor, la, nou reflesir enn tigit. Ki mem dan zaman bann sahaba, kan kikenn inn donn enn masla, inn mal explik enn masla, Nabi Karim pa'nn apresie sa. De nos jours, tre souvan ena sa. Tre souvan nou gagn sa. Dimoun, sirtou kan Ramadan inn vini, san ki dimoun la ena konesans, li koumans donn masla, li koumans donn fatwa, li koumans explik din, li koumans koz Koran, li koumans koz hadis, li koumans fer dars. Alor, koumsa, finn ena sa mem hadis ki nou fek aprann dan Sunan Abi Daoud, hadis la inn paret dan Sunan Ibn Majah, hadis nimero 572. Mem hadis. Kouma mo dir ou taler la, ki enn dimoun ti blese, inn gagn blese dan so latet, alor so bann kamarad inn al donn li konsey, begne, lav latet, to pena swa, alor finalman, letan li lav latet, dimoun la, so maladi inn agrave ziska linn arive gagn so lamor, e letan Nabi Karim صلى الله عليه وسلم inn gagn sa nouvel la, Nabi Karim صلى الله عليه وسلم inn dir, par zot fos masla, zot touy sa dimoun la, e Allah, zot pou bizin reponn sa devan Allah, e linn dir, Nabi Karim dir, eski kan zot napa kone, eski zot pa ti kapav demande, kifer zot reponn bann masla san ki zot ena konesans? Mintnan nou vinn lor nou size. Eski dimoun pe azir dan sa fason la aktielman oubien non? Alor, nou pou trouve dimoun pe azir koumsa. E enn parmi bann lexanp, tou resaman, enn personn ki Allah kone kot linn aprann, ki kantite linn aprann, kouma linn aprann, kan linn aprann. Me mwa, mo'nn konpran ki sa dimoun la, li napa konn din, li pa'nn aprann konvenableman dan lekol, dan madrasa, dan liniversite. Linn zis swiv X, Y, Z, oubien lor internet, li download enn de bann papie, linn aprann enn de bann term, inshallah, mashallah, subhanallah, tou louanz, tou grander a Allah, e li koumans explik din. Li koumans fer dars, li koumans fer leson, li vinn imam. Kouma Nabi Karim ti dir, jahil, bann la inn pran li kom imam. Alor, ki li fer? Swadizan li pe fer enn leson, enn explikasion konsernan Ramadan. Ki li pou koze konsernan Ramadan? Li dir ou, sa ler iftar, ki dimoun pe fer iftar la, e sa bann program ki'nn prepare, pe donn ler namaz Magrib, pe donn ler iftar, me sa, li pa korek, li pa dapre Koran, Koran pe dir enn lot zafer. Letan misie la, li koumans so explikasion, alor normalman, kan nou fer enn kozri, nou fer enn ti khutba. Dan so khutba, li lir enn fraz arab, san ki li kone, se enn fraz ki sorti depi dan Koran. Sa fraz arab la, kouma li lir li? Li lir li, "الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله." Exak koumsamem li lir li, so kozri upload lor YouTube, ou kapav verifie li, li dir koumsamem, kouma mo dir la, "الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله." Sa se so lektir Koran. Seki li dir fraz la, la, enn fraz dan Koran sa. Seki ve dir enn fraz dan Koran, dimoun la pa pe kapav lir korekteman. Vwala, lor lekran ou pou trouv sa fraz dan Koran la, la, se soura 7, ayat 43. Soura 7, soura Al-A'raf, ayat 43, get ayat la kouma li ete. Ti bizin lir fraz la, "الحمد لله الذي هدانا", li pa hadana, li hadana. "وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله." Se pa hadana Allah. Astaghfirullah. Dimoun ki swadizan pe fer leson, swadizan li imam, swadizan li pe swagn dimoun, li, li pe lir Koran koumsa dan sa lepok la, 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 la. E dimoun pe pran sa kom imam. Ou dir mwa, non, me sa, li pa grav, sa arive, sa enn erer. Ou kone ki kantite li grav? Lemo hadana ve dir finn donn nou hidayat, finn donn nou lagidans. Si ou dir li hadana, lemo hada, ou al chek diksioner. Si ou dir verb hada, yahidu, ve dir detrir, halak karna, met nou dan difikilte. An dot mo, ou dir, "الحمد لله الذي هدانا لهذا." Louanz a Allah, selwi ki met nou dan difikilte pou sa. E ou pe bien dir la, se pa enn form de koufr la, la, la. Allah met dimoun dan difikilte. Ou dir mwa, non, kone ou pa mean sa ou. Me sa fason ki ou'nn lir fraz la, tradiksion la fose. E li ariv ziska koufr, si enn dimoun dir li avek sa lintansion la, li vinn koufr. Alor, ou pa'nn dir li avek sa lintansion la, li pa koufr, me se enn erer grav, e mo dir ou ti bizin prezant ou eskiz. Parski si enn dimoun tann sa, li lir sa parey, ou pe propaz enn kiksoz ki ena risk koufr ladan. Ou ti bizin prezant ou eskiz. Rektifie sa. Sa enn premie prev ki dimoun la, li pa'nn aprann konvenableman. Li pa'nn aprann lalang arab, li pa'nn aprann avek enn profeser kalifie. Answit, dan so explikasion, swadizan li pe explik Al-Layl. Ki li fer pou explik Al-Layl? Li explik Al-Layl ki'nn paret dan soura Al-Baqara, dan kontex Ramadan, konsernan iftar. Li explik Al-Layl par enn lot ayat ki ena lemo, mem mo Al-Layl. Me deza ena mo la Al-Layl, "ثم أتموا الصيام إلى الليل." Ou al explik Al-Layl par enn lot mo dan Koran la. E ki li fer sa kou la? Pou fer dimoun krwar. Kouma dir, li pe kas enn gran pake, li dir, li sit enn mufassir. Kisannla li'nn site? Li'nn sit Li bon, mo met li devan ou la, apre lerla nou kontigne pli devan. Get liv la. Get liv la, la. Vwala. Kouma inn ekrir la, ninport ki dimoun, san zanfan lekol, li pou trouve Ismail ibn Kathir. An arab, inn ekrir li Kaf, Se, Ye, Re. Kathir. Misie la, li, swadizan li pe montre ki, kouma dir, li pe servi referans Ibn Kathir, li pa dir Kathir, li dir Khathir. Ibn Khathir, li dir, astaghfirullah. Mufassir Ibn Kathir, li pa pe kone, li pa pe kapav pronons li bien, li pe dir li Khathir, li pe pretann, li pe amenn argiman la. Aster, pou li explik sa ayat konsernan iftar ki pe koz Al-Layl, alor, li sit Ibn Kathir. Ki linn site dan Ibn Kathir? Laba, linn pran Soura 92 pou explik seki Ibn Kathir inn dir. Be mo dir, kouma enn dimoun kapav san konpreansion koumsa? Kouma enn dimoun kapav san konpreansion koumsa? Ayat la, kot dan tafsir Ibn Kathir, li deza la. Ibn Kathir limem pe explik sa. Ibn Kathir limem pe explik sa. Vwala. An arab, Ibn Kathir la, li lor lekran, li dir, Allah so parol, "ثم أتموا الصيام إلى الليل." Ki vedir sa? Ayat la, li met li, kouma dir, an braket la, apre li fer so explikasion. Li dir, "يقتضي الإفطار عند غروب الشمس." Kler, Ibn Kathir pe explik Al-Layl la. Li dir ou sa ayat, "ثم أتموا الصيام إلى الليل", li pe rann explikasion iftar عند غروب الشمس, kan soley kouse, حكما شرعيا, e se enn lalwa shar'i sa. E Ibn Kathir, li sit hadis ki paret dan Bukhari e dan Muslim, raporte par Sayyidina Amir Omar radiyallahu anhu, li dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "إذا أقبل الليل من هاهنا", kan lanwit inn aprose depi dan sa direksion la, "وأدبر النهار من هاهنا", e lazourne finn ale depi dan sa direksion la, "فقد أفطر الصائم." Rozadar inn fini ariv lafin de so roza. Ibn Kathir inn explik sa kler la. Ibn Kathir pe dir إلى الليل, pe dir عند غروب الشمس. Me kan linn fini explik li la, ou al servi Ibn Kathir dan Soura 92 pou al explik sa la, be latet pa normal. Nou get so version franse, si pa pe konpran arab. Be ki linn dir la? Après quoi, jeûne complet jusqu'à la nuit suivante recommande la rupture du jeûne au coucher complet du soleil. Kan disoley inn fini kouse, alor inn fini ariv dan iftar, Ibn Kathir pe dir fer iftar kan soley inn kouse. E li dir ainsi, sa finn raporte dan Sahih. À l'arrivée de la nuit de ce côté-ci et au départ du jour de ce côté-là, le jeûneur a alors rompu son jeûne. E pa zis sa, Ibn Kathir inn sit enn lot hadis pou dir ki enn fwa ki soley inn kouse, ou napa tarde pou fer iftar pou nanye. Li dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah Rabbul Alamin finn dir enn hadis qudsi, le plus aimé de mes adorateurs à moi est celui qui est plus rapide à rompre le jeûne. Hadis qudsi ve dir, Allah Rabbul Alamin dir, celui ki mo pli apresie, se selwi ki, kan inn ariv ler iftar, li fer iftar vit, li pa perdi letan. Be ou pe vini, ou pe dir nou koumsa, kan soley inn kouse, be bizin atann, kouma dir, ankor 10, 15 minit, kan, kouma dir, inn koumans fer nwar bien, lerla nou fer iftar. Be ou pe opoz Ibn Kathir. An dot mo, ou anvi dir Ibn Kathir pa'nn konpran ayat Koran. Se ou ki'nn konpran ayat Koran avek de paz ki ou download lor papie, lor internet la, la. Pa fini. Nou pou gagn ankor boukou bann explikasion lor la. Par exanp, kan nou pe dir al-layl, ki vedir al-layl? Nou ena Al-Qamus Al-Muhit, diksioner arab. Li dir al-layl wal-layla min maghribi shamsi ila tulu'il fajr as-sadiq. Lemo layl, li aplike apartir ki soley inn kouse ziska landime, sobh sadiq, kouma nou dir, oubien landime kan soley leve. Al-Qamus Al-Muhit, definision al-layl. Nou ena ankor boukou lexanp, nou gagn Lisanul Arab. Lisanul Arab, enn parmi bann gran diksioner arab. Vwala seki ena ladan. Layl. Layl. Li dir nou, al-layl aqibun nahar, layl se seki vini apre lazourne. Kot li koumanse? Li dir, wa mabda'uhu min ghurubi shams. E layl, so debi, se apartir ki soley inn kouse. Me enn fwa ki soley inn kouse, term layl aplike. Kot ou'nn al trouve ki term layl pa aplike kan soley inn kouse, bizin atann 15 minit, lerla ki layl la aplike la? Kot ou'nn al trouv sa? Ou pa pe trouve, ou pe met sa piblik la dan enn konfizion, kan kiksoz la kler la? E mo ena, pa selman sa, inshallah, ou pou gagn li ankor lor lekran. Mo ena avek mwa tafsir Samarqandi. Sa mufassir la gagn so wafat 375 Hijri. Ibn Kathir, sa inn vinn apre sa. Ibn Mandhur, sa inn vinn apre sa. Nou pe koz tafsir As-Samarqandi, koni par tafsir As-Samarqandi, so vre nom se Bahrul Ulum. Ki li dir mwa lor ayat la? Li dir mwa, thumma atimmu siyama ila al-layl, ay ila awwalil layl. Li dir nou ila awwalil layl. Premie debi lanwit. E sa kot li koumanse, li pa'nn dir nou 15, 20 minit apre soley kouse la. Li dir nou, wa huwa ghurubu shams. Wa huwa ghurubu shams. Kan soley inn kouse konpletman, alor layl koumanse, e se lamem ler Maghrib, e se lamem ler iftar. Mo ena avek mwa tafsir Baghawi. So vre nom se Ma'alimut Tanzil. Lor mem ayat. Li dir mwa, thumma atimmu siyama ila al-layl. Li explik li. Li dir, fas-saimu yahrumu alayhi at-ta'am wash-sharab. Ki enn dimoun rozadar, li haram, li pa gagn drwa manze, bwar, bi tulu'il fajri sadiq, apartir fajr, sobh sadiq, kouma nou dir, wa yamtaddu, e li kontigne, ziska kot sa? Ila ghurubi shams, ziska soley kouse. Fa idha gharabat, enn fwa ki soley inn kouse, hasala al-fitr, iftar inn fini arive. Sa alim la, 516 Hijri, li pe explik mwa sa. Al-Muharrar Al-Wajiz. Al-Muharrar Al-Wajiz, loter la gagn so wafat 546 Hijri. Li dir mwa, wal-layl alladhi yatimmu bihi siyam maghibu qursi shams. Layl ki pe servi dan ayat la, kot dimoun so roza al termine, se kan disk soley inn fini kouse. Kouma disk la inn kouse, Alor, ler iftar inn fini rantre, dimoun la fer iftar, e namaz Maghrib inn fini arive. Mo ena avek mwa tafsir Gharaib al-Quran. Loter la gagn so wafat lane 728 Hijri, avan Ibn Kathir. Li dir mwa, ثم أتموا الصيام إلى الليل، على أن الصوم ينتهي عند غروب الشمس. Li dir ki roza, li termine, li arete kan inn ariv ler pou soley kouse. Setadir, enn fwa ki soley inn kouse, alor ler iftar inn fini arive. Tafsir Ibn Kathir avek mwa, li gagn so wafat lane 774 Hijri. Li osi, li'nn explik mem zafer, عند غروب الشمس. Nou ariv lane 911 Hijri. Imam Jalaluddin Suyuti gagn so wafat. Imam Jalaluddin Suyuti, li lor sa ayat la, li dir, ثم أتموا الصيام إلى الليل, li dir, ثم أتموا الصيام من الفجر إلى الليل، أي إلى دخوله بغروب الشمس. Setadir, konplet zot roza ziska kan lanwit inn rantre par kouse di soley. Enn fwa ki soley inn kouse, lanwit inn rantre, ou roza bizin aret la. Setadir, iftar, se la. Kan soley inn fini kouse konpletman, ler iftar inn fini arive, ler iftar li aplike. Nou kontigne, nou ariv lane, enn loter, enn mufassir, gran alim, Jamaluddin Qasimi, li gagn so wafat lane 1914, islamikman 1332 Hijri, dan so tafsir Mahasin al-Ta'wil. Li dir sa, li dir, ثم أتموا الصيام إلى الليل إلى ظهور الظلمة من قبل المشرق وذلك بغروب الشمس. Li dir ou, kan soley inn kouse, sa lobskirite koumans eparpiye la, li koumanse apartir soley inn kouse, alor la, ler iftar inn arive, se sa, ler iftar. Li dir, وكلمة إلى تفيد أن الإفطار, li presiz li, أن الإفطار عند غروب الشمس. Kan inn servi lemo إلى, li pe indike ki iftar li kan soley inn kouse. Li kler. Mo ena avek mwa Safwatut Tafasir par Muhammad Ali As-Sabuni, ki resaman inn gagn so wafat, li ti profeser dan Ummul Qura, li ti profeser dan liniversite Malik Abdul Aziz. Alor li, li'nn fer enn tafsir Koran, Safwatut Tafasir, li osi, li dir mwa sa, ثم أتموا الصيام إلى الليل، أي أمسكوا عن الطعام والشراب والنكاح إلى غروب الشمس. Setadir, pa manze, pa bwar, pa gagn relasion sexiel ziska ki soley kouse. Setadir, kan soley inn fini kouse, alor ler iftar inn fini arive. E sa se kelke bann referans ki mo'nn done. Sinon, ena boukou referans lor la, e de tou pe dir nou ler iftar se kan soley inn fini kouse. Enn fwa ki soley inn fini kouse, ler iftar inn rantre, alor sa bann dimoun ki pe vinn dir non, bizin atann 10, 15 minit, bizin atann, koumadir, ou koumans trouv zetwal, bizin atann ki, koumadir, ou pa trouv, ou pa kapav distinge, ou pa trouv nanye la, nwarte inn vini, lerla fer iftar, se enn fos konsepsion, zot pe mal gid sa dimoun la, e sirtou si enn dimoun pe dir sa, ki limem li pa'nn aprann, li pa mem konn lir enn text Koran, enn ayat Koran an arab, li pa pe kapav, Ibn Kathir, so nom li pa pe kapav site korekteman, sa bann dimoun la pou vinn explik enn masla fiqh, enn masla koumsa pou al konpran Koran, pou al konpran hadis la. Alor, mo demann bann frer, bann ser, pa rant dan sa bann fitna la. Nabi Karim inn fini dir nou, pou ariv sa zaman la kot dimoun pou donn masla, pou donn fatwa san ki li ena konesans. Si, koumadir, sa bann dimoun la pe donn fatwa bien, pe donn masla bien, be dan enn lot fason, Nabi Karim, koumadir, inn mal dir. Se bann dimoun ki pa mem kapav lir enn text arab. Li'nn sit Ibn Kathir, me pena okenn text ki li'nn site pou Ibn Kathir an arab. Li dir koumsa, Ibn Kathir, a dir, when the night, kot night Ibn Kathir inn dir an arab, sit text arab la, si ou kapav, mo frer. Alor, konsey ki mo donn sa bann dimoun la, Koran inn donn nou sa konsey la. ولا تقف ما ليس لك به علم. Kiksoz ki to napa ena konesans lor la, pa al galoup deryer sa. Pou explik masla din, li pa to domenn, to pa'nn aprann sa kantite la. Pou donn leson din, li pa dan to domenn sa. Petet to bon dan enn lot domenn, al fer seki to bon dan sa domenn la. Pa kree problem, kree fitna alavey Ramadan san ki ou ena konesans. E rapel bien, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis ki paret dan Sunan Abi Daoud, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, vwala, li lor lekran la, Sunan Abi Daoud, 3657. 3657. Nabi Karim dir, من أفتي بغير علم كان إثمه على من أفتاه. Selwi ki kikenn inn donn li enn fatwa, enn masla, san ki li ena konesans, so gouna, li vinn lor sa dimoun ki inn donn sa masla la, inn donn sa fatwa la. E hadis la, li kontigne selon enn lot version, li dir, ومن أشار على أخيه بأمر, selwi ki al konsey so frer pou enn kiksoz, يعلم أن الرشد في غيره, kan li kone ki lagidans oubien seki korek la, li trouv dan enn lot kiksoz. E li, li al konsey so frer mousalman pou enn lot kiksoz, Nabi Karim dir, فقد خانه, an realite, li finn trair so frer. Setadir, kan mo kone masla la koumsa, e mwa, mo al donn ou enn masla kontrer, pou met ou dan erer. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo'nn trair. Sa bann dimoun la, zot kone la, zot, avek sa bann prev ki nou'nn mete la, li kler la, li. Me selman, li pa fasil pou aksepte laverite. Li pa fasil pou al dir, ala, be get sa, tou sa zour la, mo'nn mal explik sa masla la, vwala, mo pe prezant mo eskiz, me mo pe rektifie. Li pa fasil pou fer sa. Seki li'nn fer, kan nou'nn fini explik Ibn Kathir so stand lor la, pou li defann ki li fer, li pran enn lot ayat kot ena lemo layl ladan, والليل إذا يغشى, li dir layl la kan lanwit inn fini kouver partou. Astagfirullah. Me koumadir, kan soley inn kouse, term lanwit pa aplike, koumadir la, la. Kan soley inn kouse, term lanwit pa aplike la, la. Petet, sertin dimoun pa pe trouv li grav. Me les mo dir ou so gravite kot ete. Si ou dir mwa kan soley inn fini kouse, bizin atann 15 minit, ler la ki, ler Magrib vini oubien ler iftar vini, kestion la poze, ou kone ki difikilte ou pe met lor sa oumma la, ou ki pe koz oumma, ou ki pe vinn dir mwa ou pe rod fer dibien pou oumma la, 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 avek ou jahalat ki ou ete la, la, ou kone kot so problem ete? Ki ariv sa tifi oubien sa madam ki'nn gard roza, inn fini ariv ler iftar, soley inn kouse, ou pe dir li atann 10, 15 minit pou fer iftar parski pa ankor ler iftar, e tifi la oubien madam la, li gagn so hays. Ki masla ou pou done ler la? Ki masla ou pou done ler la? Tifi la inn gard so roza ziska soley inn kouse, 10 soley inn kouse. Ou'nn dir li bizin atann 10, 15 minit, ler la, ler iftar rantre. Be an atandan, li'nn gagn so hays. So roza valab oubien li bizin gard enn roza ankor la, la, la? Ki kalite fatwa, ki kalite masla ou pou done la, la, ou? Jahalat a sa nivo la. Jahalat a sa nivo la. E koumsa, ena boukou problem. Ena boukou issue leve. Kan masla la, li ti sinp, tou bann oulama pe dir nou. Mem Ibn Baz, mem Ousaymin, mem Ibn Taymiya, tou inn explik sa, ki kan soley inn kouse, ler iftar inn rantre, أفطر الصائم. Zordi, apre tou sa bann ane la, la, pran depi zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan mo pe dir ou zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo pou donn ou prev la. Vwala, Sahih Bukhari. Met li o portab. Sahih Bukhari. Get ki Nabi Karim dir. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا. Nabi Karim ti dan enn plas. Li dir, kan lanwit inn koumans rantre depi par isi, e lazourne inn koumans ale depi par isi. E Nabi Karim inn presize, get text arab la, وغربت الشمس. The sun sets. Soley inn kouse. Nabi Karim dir, فقد أفطر الصائم. Rozadar inn fini ariv so ler pou kas roza. Kler, Bukhari, 1954. Sahih Bukhari. Nabi Karim pe presize kan soley inn kouse. Eski Nabi Karim inn dir atann 15 minit la, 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 la? Zame Nabi Karim inn dir sa. Non, pena okenn plas. Alor, aret kree fitna. Rann enn, ou anvi fer dibien pou sa oumma la, mo donn ou konsey la. Ou anvi fer dibien pou sa oummat la, mo dir ou aret fer fitna. Sel pli gran servis ki ou kapav rann sa kominote la, sa oumma la, ou aret fer fitna, ou napa koz enn size ki ou pena konesans lor la. Alor, ankor enn fwa, mo demann bann frer, bann ser, pa swiv sa kalite dimoun la. E mwa, mo dir, si enn dimoun Koran pa pe kapav lir korekteman, enn dimoun Ibn Kathir pa pe kapav dir korekteman, Khasir li pe dir la la, ou fini gagn lide ki nivo konesans li ena. Se bann dimoun ki download de fey par isi, de fey par la, oubien li ekout enn kozri par la, enn kozri par la, li nek vini, li ramas sa la la. Ou pran sa kalite dimoun la kom imam la ou. Ou pran sa kalite dimoun la kom enn gid la ou. Ou pran sa kalite dimoun la kom enn exanp, be, fode enn dimoun, kouma dir, vreman, Allah inn oule ki li tom dan legarman mem ki pou fer sa, me enn dimoun ki intelizan, enn dimoun ki rezone, li napa pou pran enn dimoun koumsa, kom sef, kom lider, kom imam. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq e amal. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.